channel V-Squad Dance Grab. Pada kesempatan kali ini kita akan membuat tipe-tipe ngorok. Jadi kan kalau orang ngorok kan berbeda-beda. Masa sama semua sih kan enggak lucu kan ya? Ya enggak ya. Bener. Bener tuh. Dan for your information, itu grup kita ada yang keluar ya, namanya Intania _NR 0123 dan penggantinya itu @kuswatun_una. Jangan lupa di follow ya. Semua Instagramnya aku taruh di description box. So let's get started. Tiga. Sorry, kamu kasasis banget sih. Ciao nih. Mati lampu. Ulala, cantik. Hai guys, jadi segitu aja video dari kami dan mereka lagi nggak mau syuting. Oke. Jadi maaf kalau absurd banget. Ya, you know lah absurd. So jangan lupa untuk di like, komen tapi yang bagus ya. Kalau komen kasar nggak usah, itulah mendingan. Dan subscribe. Oh ya, jangan lupa share juga ke teman-teman kalian. So, bye-bye. Salam V-Squad.